Did you know that Nimbo stands for... Nimbo doesn't stand. He lays down when I lay that pipe. Oh my god, my favorite viewer came in here. Oh my god, hi Nimbo. I love you so much. Nimbo, fuck you, and I'ma fuck your ass one time, you know? That's a YouTube highlight. But yo, that yo, straight up, yo, Nimbo, you already know, put me on that YouTube. Blast me up, bro, I need promotion, but I'll suck your dick. Ha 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 ha